Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, chapang khat hin agamsung uva hin twisang ana len in ahile, hiche chun numei naovop, nao nei ding koncha khat hi thi le hin kikah hin ana boipi in ana huhdoh in ahi. Athusim hi lungset aum in, pachat aum lheh jeng in, chule naovop nu chu ipi ti ahin huhdoh ham, ajona chan ana veu hite. Movie kipat a hin chapang khat hi ahung kimu in, amin hi Dakota ahin, Dakota jong phone a chun mi toh hin akihouvin ahile, hiche lai achennau Vela hi hui le go hung kitho ding, twisang hung len ding, akhosung u ahin chup ding thu chu ahin hetan. Ama jong chu alung akham lheh jeng in ahile, akimvel a achenkhompi ho chun twisang hung len ding ahin, hiche jeh chun hiche lai a kona napotdoh lou ding jongle neh le chah ding beh gakihol in, gakilah khol in tin asol tauvin ahile, ama jong chun hiche lai in adalhah nom lou jeh chun apam langa dukan ho a anchang them neh ding ho gakilah khol ding atin apotdoh tan ahi. Ama jong apam lang gei ahin mi khat toh hin ahung kitoh in, ama chun Dakota kom in, hiche lai mun a hi twisang hung len ding ahin, hiche lai mun a kona hi mi jouse potdoh gam ding ahitai, nang jong agan athei bangin hiche lai mun a thil nadei na-it ho chu kile inlang, dalha loi jeng in, potdoh loi jeng in tin aseitan ahile, Dakota chun amasa a kona ana hetsa chu ahitan, ahinlah ama hin hititah in jong hung len val ponte, boisam ponte atin, chujongle hiche lai in hi ama hin adalhah nom lou jeh chun anchang ho jong kilah talou a chun in langin akile kit tan ahi. Alangkhat a ucha thum, gojuh noiya twi lah a akichep peh nu, akisil peh nu hi ahung kimu in, alen pen nu min hi Dee ahin, abana pa min hi Ron ahin, aneo pen pa min hi Will ahin, amaho jong noptah chun twi lah chun akisil uvin akichem uvin ahile, hiche pet don tah chun apau hi ahung tan ahi. Apau min hi William ahin, William in chapang ho amu a chun phoh kit in aphoh in, in langa che dingin aseitan ahi. William in achate amu a chun lunghang lheh jongle achate hina jal a kamdam anem a akou tei ding chu ahin, ahinlah hiche ahin ama in anop phabep in ahouvin, hiti chun anop nop a kisei in akouvin ahi. Hitia hi ipi dinga um ham iti ahile, William dinga chapang ho hi acha tahtah chu ahipon, William hin kona chapang ho kivah ding atia hitia chu akivah ahin, hiche jeh a hi ama in chapang ho hi lungsetna beihel in anop phabep in ahoujin, soltol vel in anei in ahi. Alangkhat a numei khat hi ahung kimu in, amin hi Lisa ahin, Lisa in jong gari atol in anu chu toh video call a hin akihou lhon in ahi. Anu toh akihou lhon a kona hetdoh thei chu, Lisa hi jinei ahin, nao avop in, anao vop hi anei ding kon bou ahitan. Aboina tah khat chu, nao anei ding kon ahin, ajipa hi toh akikhen lhon in, ajipa hin gamdang ahin ajamsan in ahi. Lisa hi mi naopa toh kicheng ahin, in chom in acheng lhon in, ajipa in adalhah jou a chun, ama in hiche lai mun hi adalha pon, hiti chun kihinsona dingin na atong in, acheng in ahi. Hiche nikho a jong chun, na agatong in, na atoh jou ahin in lang hi ajon in, anu chu toh video call in akihou lhon in ahile, hiche lai mun a twisang hung len ding thusoh akisei ahi jeh chun, anu chun akichatpi in, Lisa kom a chun, tua nao navop toh twisang hung len hen lang le nachangseh a naboi lou ding ham tin adong in ahi. Lisa jong akitol tol in lampi panga miho chu ave in ahile, miho chun twisang ahung let kha ding akichat jeh uva chun apoh ho akisem uvin, hiche lai mun hi dalhah ding ati uvin ahi. Hiche ho amu a jong chun alunggel ahin, hiche twisang ahung let ding jong hi ipi boisam ding ponte tin agel in, hiti chun lunggel boi behseh lou a chun in lam chu akijot in ahi. Alangkhat a pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Edward ahin, Edward hi konga natong khat chu ahin, aloi ho chun twisang ahung let ding thu chu adong tauvin ahile, Edward in jong hiche twisang hung let ding hi atahtah ahi e, jou teng le hiche lai gamsung, hiche lai vel hi ahin chup teitei ding ahi, hung lhung vah tante tin aseijin, aphone chu aladoh in, atunu phone call hi abol tan ahi. Atunu hi koidang hilou, Dakota hi ahitan. Dakota kom a chun, hiche lai gamsunga hi twisang hung len ding ahin, ahithei ahile hiche lai mun a konin hung potdoh tan tin akoudoh tan ahile, Dakota vang anu hiche lai mun a thi, hiche lai mun a bei ahi jeh chun, anu chu angai in, in chu adalha nom pon, kahung potdoh lou ding ahi e tin aseijin ahile, Edward in jong atunu kom a chun, ahi chuti ahile lungneo hih in, hilai chun um in lang, ahung boi teng le keima hung in kating, kahung puidoh ding nahitai e tin asei tan ahi. Alangkhat a William le chapang ho hi ahung kimu in, amaho jong in mun hi agalhung tauvin, chapang hon jong hiche lai muna tui ahung let ding, tui hung soh ding thu ahet jeh uva chun, William koma chun asei tauvin ahile, William in hiche tui hung let ding, tui ahung soh ding chu atahsan pon, chapang ho koma chun imacha hung soh ponte tin, insung in chun asol lut in, ama jong ajinu toh basement sunga chun alut lhon in, ju adon lhon in, akihoulim lhon tan ahi. Ajinu in jong lekha khat hi ahin ladoh tan, hiche lekha chu alhalho lhon chu ahitan. Hiche lekha hi ahung tai tin avetsah tan ahile, hiche pet don tah chun, chapang ho lah a alenpen nu Di chu ahung lut tan. Di amu mu a chun, William ajinu in jong lekha chu agah sel in, Di koma chun, ipi nahung bol ham hiche lai a hi atin ahile, Di chun, neh ding kahung kilah ahi atin ahile, William ajinu in jong bread akikan ago thet thut khat chu alah in, ape tan ahi. Aumdan hi, chapang ho hi, hiche lai insunga nehtui tahtah akoi lhon vanga, nehtui tahtah ho anehsah ji lhon lou, nehtui mo tahtah ho bou hi anehsah ji lhon a, avah maimai lhon bou chu ahin ahi. William ajinu in bread apeh jou jou chun, William in jong Di koma chun, hiche lai basement sunga hi hung lut ji hih uvin kati hilou ham, ipi dia nahung lut teitei jeng ham, aban hung lut kit nai le phalou ding ahi atin, hiche lai basement sunga kon chun anodoh tho tan ahi. Alangkhat a Edward koma chun, reporters ho hi acheuvin, hui le go kitho ding, twisang alet ding hi itih phat ahidem tin agadong tauvin ahile, Edward in reporters ho koma chun, kei hi Pathen nahisah u ham, hui le go vang hi kitho teitei ding ahin, twisang len ding ahin, aphat chet vang kahepoi e tin ahin seipeh tan ahile, reporters hon jong news in aso uvin, hiche twisang alet ding hi ahithei thei nan asei tauvin ahi. Hiche lai achennau kom hi twikhanglen ahitan, twikhanglen jong chu amaho hin val in adeng uvin, val aden vang uva, hui le go akitho a, ahatna, twisang alet kha ahile hiche val ho chu twi dinga chu imacha hilou ahin, hitichun hui le go chu akitho, akitho, akitho jengin ahile, chomma kah lou ahin, hui ahung hat in, go ahung hat juh tan ahile, hiche twikhanglen chu ahung len tan, twi ahung let phat na chun, hiche val den ho jong chu ahin phut keh in, hitichun agamsung uva hin ahung longlut pan tan ahi. Alangkhat a Lisa jong inlam jon hin ache tan ahile, mun khat a hin tractor khat hitoh ahung kitoh lhon tan, tractor pa in Lisa koma chun, akhel a khun thing alhuh in, lampi akiblock e, nache theilou ding ahi, atipeh in ahile, Lisa chu alung akham lheh jengin, hiche pet don tah chun, twi chun amani umna ahin pha dehdeh tan, amani umna ahin phah dehdeh phat na chun, tractor pa in jong, twi in eihin phah lhon ding ahitai, ipi hile aphut chop jengin atin ahile, Lisa in jong agari chu speed thet in akoi in hitichun aphut tan ahile, ama vangsetna chun thing a chun ahung oh den tan ahi. Tractor pa in jong jamdoh ding atin, truck chu nasatah in atol tan ahile, twi chun ahin pha pan tan, twi in ahin pha a chun, atruck pum, agari pum a chun alhoh tan ahi. Alangkhat a Lisa chu a-ohna muna kon chun twi chun ahin lhohdoh in, akitol, akitol in ahile, mun khat mama ahin, thing mama in, agari chu ahung oh in, aban che be thei talou a chun, hiche chun aum den tan ahi. Tractor pan jong, truck sung atengki a chun, sa le athisan dimsetna, atengki a apoh chu ahin, twi chun alhoh alhoh in ahile, mun khat ahin statue alen alet khat hi aum in, hiche chun gari chu ahung oh kha tan, ahung oh a chun statue chu imacha atipon, hiche agari tengki chu keh ni hi ahung kiso tan ahile, asunga sa le athisan dimsetna apoh chu twi lah chun ahung jal tan ahi. Hiche sa le athisan a kona twikhanglen a um ngapi ho hiche lai gamsunga ahung lut ding hi tahsan umtah chu ahin ahi. Alangkhat a Dakota in jong twi soh chu ave in ahile, twi in a in ahin ho pha phat na chun ama jong akicha behseh jengin a in chungnung lang chun akal in kot akikam khum tan ahi. William te in jong twi soh chu ahin he tauvin, amaho in jong ahin pha tan. William hin hiche a in banga glass aman hi twi chun phut keh jou ponte tia agel chu ahin, ahinlah twi chu ahung hat phat na chun hiche glass asuhto ho jong chu ahin phut keh gam tan. Hiche phat chun aman jong chapang sese chu toh, room mun khat na chun aum tauvin ahi. Chapang ho lah a Ron in jong William koma chun, hitia hi twi ahung soh ta ahile, chomma kah louva insunga jong hung lut ding ahitai e. Isochat lou diu ahi e. Isochat na diuva ipi ibol diu ham tin adong tan ahile, William in jong gari nung langa khun hiche twi a kona kihinsona ding jacket akikoi in, hichu naga kilah a nakivon thei e, hiche a ho sochat thei e tin asei tan ahi. Alangkhat a pasal ni hi kong a hin akitol lhon in, truck tolpa chu gahuhdoh ding ati lhon in ache lhon tan ahile, hitia ache lhon laitah chun Lisa chu ahung peng in kithopina ahin thum tan ahile, amanin ajah lhon phat na chun pasal khat pa chun Lisa apenna lang chu agajon tan ahile, car sunga chun Lisa chu ana um tan. Lisa koma chun hichepa chun, lungneo hih in, hichelai muna kona kalahdoh thotho ding, kahuhdoh ding nahi atin aseijin ahile, Lisa in jong hichepa koma chun, lungset tah in neidalha hih in, kei hi naovop kahin, nao kanei ding bou ahitan, hichelai muna konin neihuhdoh in, tin aseijin ahile, hichepa in jong aloipa koma chun, cutting machine chu hin choi in atin asam tan ahile, aloipan jong cutting machine chu ahin choi tan, hitichun ama lang jonin ahung tan ahile, hitia ahung laitah chun ipi ham khat hin ahin pet in ahin kailhum tan ahile, ama jong chun aloipa chu ahin holmo tan. Phat chomkhat jouvin aloipa chu twiya kon chun ahung potdoh kit in ahile, akhut khat lang hi ana bong tan, abei tan ahi. Thisan kai lele a um phat chun aman jong kithopi ding atin aga delphei kit tan ahile, hiche pet don tah chun ngapi hi ahungin hiche aloipa chu ane tan ahi. Alangkhat a Dakota in a in window a kon chun hiche loi chu amun, ngapi amu phat na chun a in window chu ahongin hiche loi koma chun, ngapi ahi e, hichelai chun ngapi aume tin asei tan ahile, Lisa in Dakota thusei ajah chun akicha lheh jengin ahi. Alangkhat a truck driver pa jong ahung lim tan, ahung lim a chun a truck sunga chun ana um nalaijin, ama jong hichelai muna kona hung jam ding atin, truck kot chu ahin hongin, ahung chomlha tan ahile, hiche chun ngapi chu ana um chet in, ngapi in truck driver pa chu ane in athat tan ahi. Alangkhat a pasal khat pa jong amasang don tah a ngapi in aloipa ane amu a chun akicha behseh jengin, anung jamin ahile ngapi in ahin del kit in, Lisa agari chu toh atat den in, Lisa amasang don tah chun hiche pasal pa chu ngapi in ane in athat tan ahi. Lisa amasang don tah a ngapi in mi atha ane amu a chun, Lisa chu akicha behseh jengin, alu in a abom ti apha jengin ahi. Alangkhat a Edward in jong khopi le twikhanglen kikah a wall kisem, twi in aphut keh a, khopi sunga alon lut ahi ahet na chun, atunu ahin geldoh in, achangseh a atunu huhdoh a ache ding chu ahithei pon, hiche chun aman jong reporters ho kom chun aseijin ahile, reporters ho jong hiche langa che ding a chun anom tauvin ahi. Amaho ache nom nau ajeh chu, hiche thilsoh ho chu lahdoh ding ati u chu ahin ahi. Akhat langa William le ajinu in jong gari sunga akoi hon jacket chu galah ding ati hon in, apam lang gari kingahna mun chun ache hon tan ahile, hiche gari mun alhun hon a chun Baby Shark anou hi ache in, William chu akhut apepe in, twi lah chun akailut tan ahi. Hiche keu chu hilouvin ngapi hi ahung kit in, William ajinu chu akenga kon ahin pet in, athat tan ahi. Ngapi in amani jicha attack abol chu chapang ho chun gal a kon in amu uvin, huhdoh ding ahi theilou jeh chun ahuhdoh thei pouvin, akicha lheh jeng uvin ahi. Alangkhat a Lisa gari sunga a-oh den chu Dakota chun window a kon chun ave ve jengin ahile, Lisa chun Dakota kom chun kithopina hi athumin, ahinla Dakota chun kithopi ding atipon ahi. Ajeh chu akumlha ahile ngapi aum jeh chun, ngapi akichat jeh chun akumlha ngam pon, akithopi nom pon ahile, Lisa in jong Dakota koma chun, ahipoi, kei hi naovop kahin, naosen hi leiset a hin kahinsah nom e, tin ahin seitan ahile, Dakota in jong agelin ahile, aman jong anu angai lheh jengin, ahinla anu hin ahin thisan tan, anu in athisan jouva kon chun naochaga mong mong hi ahitan. Naochaga ahitah jeh chun aman jong agelin ahile, hiche naosen ho ahung penlhah tengle anu in beisan henlang, boina tohkha henlang hile ama banga naochaga ahi ding chu anom pon, adeilou jeh chun naosen jalin chemcha khat akilah in, window a kon chun akichom lheh in, gari a a-ohna thing chu aneo neo chu a-at tan tan in, hiti chun gari a konin insunga chun Lisa chu ahin puilut tan ahi. Alangkhat a William le ajinu aumlou phat na chun chapang thum ho bou chu ahitauvin, amaho jong insungin aum uvin, hiche ngapi chu insungin hung lut khante atiuvin, kichat tah chun aum uvin ahile, alenpen nu Di chun hiche ngapi insunga ahung lut louna ding hiche kotpi chu gabon ding atin, kangcha chan ache in, kot chu aga atu in abon gotan ahile, abon masanga chun ngapi chu insungin ahung lut tan ahi. Ngapi ahung lut phat na chun ama jong ga dingdoh kit ding atin ahile, adingdoh thei tapon, akilehlha dingin aum tan, hiche pet don tah chun asopipa Ron chu ache in aga huhdoh tan ahi. Amaho thum jong mun khat na chun akitung uvin, hiche lai muna kona ipi abol uva ahile, sohcha thei diu ham, kihuhhing thei diu ham, akihoulim tauvin ahi. Ron in jong asopite ni koma chun, sa um henlang, sa chu mun gamlha thim tah in kipai henlang hile, ngapi chun adel ding ahin, hichea adel kah chun, eiho thum jong gari umna lang lhai u hitin, gari kimatna jam thei e tin aseitan ahile, Di in asopite ni koma chun, basement sunga William teni um petna ache a chun, fridge sunga sa kikoi chu amudoh in, hiche chun sa aumin, hiche lai basement sung chu gakiphal le vang sa imu diu ahi e tin aseijin ahinlah, insunga ngapi um ahitah jeh chun hiche lai mun chan gaphah ding jong chu thil hahsatah ahitan ahi. Alangkhat a Dakota te in chu thing lentah khat hi twi chun ahin lhoh in, anoi lang chu atat tan ahile, hiche atana jeh chun a in hon hi achim ding bou ahitan, ahinlah Dakota vang chun ahepha pon ahi. Lisa in jong Dakota koma chun, hiche lai muna kona potdohna thei ingaito vah hon lou ahile, loteng le in hung chim ding, ithi hon ding ahi tin aseitan ahi. Hiche pet don tah chun Lisa in a-oi chu na ahin satan, ima gel thei louvin lupna chunga chun aum tan ahi. Dakota in jong parda akang ho chu, pon kang ho chu alalhai in, inchung langin akalin, inchunga chun help tin lentah in ajih in, akumlha kit tan ahi. Hiche ajihna jeh chu, chunglanga kona helicopter a ahol a mi ahung khah jeng ahile, ahetna thei dinguva ajih chu ahin ahi. Hichea chun Lisa in a-oi chu na asa cheh cheh jeng tan. Hitia na asah non jeng phat na chun aman jong, kanei got ngap hitam atin, Dakota koma chun, hung ve patim in boi atin ahile, Dakota chun ave ngam pon hijongle, alou thei lou ahi jeh chun, ama jong ache in, agave tan ahile, alu themkhat khat kamu tai atin, ahin seitan ahi. Lisa in, akinei ding jongle, hiche lai muna akinei doh loi lou ahile, jo tengle kaboi thei ahi tin, agelin ahinlah, ama noptah a, anei jeh chu aum pon, hiti chun, hiche naoso natna chu, achangseh a chun genthei puma chun, athu in ahi. Alangkhat a Edward ho hi ahung kimu kit uvin, amaho jong ache che uvin ahile, hiche gamsung border mun chu agalhung tauvin, hiche laiya kona gari a che thei chu ahi tapon, hiche laiya kona chun 100 miles lang hi akibat nalai jin, hiti chun amahon jong kong amangcha uvin, kongin ache tauvin ahi. Akhat langa chapang ho hi ahung kimu kit uvin, chapang ho jong chun basement sunga sa kikoi chu ipi ti abol uva ahile lahdoh diu ham ti chun akihoulim uvin, alungboi laitah uva chun William chu twi sunga kona chun ahung potdoh in ahile, William amu uva chun aking lheh jeng uvin ahi. Amaho chun William le ajinu hi athi a akoi u ahitan, ajinu hi athi tahtah ahin, William vang hi akhut bou bonga hitia chu twi sunga kisel chu ahin, hichea ahung potdoh chun William in jong Ron koma chun, apam lang in che in lang, kathil lah got chu gala in tin asol tan ahile, Ron in William koma chun, hibang twi letna ngapi uma, ipi ti kache mong mong ding ham tin aseijin ahile, hiche pet don tah chun Dee chun lekha khat hi ahin mu tan, ave uvin, asim uvin ahile, hiche lekha hi William ajinu in, William avetsah a, Dee agalutna asel chu ahitan. Amahon jong asim chai uva chun, gamchom a kona sum tamtah tah, amaho ucha thum, hiche teni hin avah jeh a, ahin thot u, neh le chah chohna ding ahilou le, sil le chen, von chohna dinga ahin thot jiu chu ahin, ahinlah amani hin, neh twi tahtah jong nehsah khalou, bread them anehsah u hitia genthei tah a, ahin vah u chu ahin geldoh tauvin, hiche chun amaho jong alung ahang lheh jeng uvin, William in jong Ron koma chun, kakhut khat lang um hih jongle kakichat dinga nakigel ham tin, khat lang chun aga khen go tan ahile, Ron chun akhut chu atuhpeh tan, hiche pet don tah chun Dee in, William chu twi lah chun alholut tan ahile, ngapi chu ahungin, William chu ane tan ahi. Ngapi in William aneh pet na chun, Ron in jong chance atin, basement sung lang chun akichom lut in, fridge sunga sa kikoi chu ahin la tan ahile, hiche chun, box khat jong hi ahin mu in, hiche box jong chu ahin kichoi tha in ahi. Alangkhat a Lisa in nao anei nai pon, abang tengle a-oi chu ahung pha jin, ahung na kit jin, aman jong Dakota koma chun, hiche lai muna kona ipotdoh loi hon lou ahile, ithi teitei hon ding ahi tin aseijin. Amasa pasal ni in kong ahin tol, in pam langa um ahi jeh chun, aman jong Dakota koma chun, apam lang hon kong khat aumin, hiche kong hu gala phei in lang hin tol nai le chun, hiche a hu ikaldoh popo uva ahile, hiche lai muna kona isochat thei ahi tin, Dakota chu kong la dingin asol tan ahile, Dakota chu ache ngam pon, akicha in hijongle, naosen khankho ding aga gel in ahile, naosen chu alungset kit in huhdoh tei ding atin, aman jong torchlight khat ana kichoi in, hiti chun, salom khat jong hi achoi in, hiche salom chu ngapi apeh pet tengle aman kong umna lang del ding ati chu ahin, hitia apotdoh masanga chun, Lisa in Dakota koma chun, kakipah val jenge, hitia thi le hin kikah a kei jeh a pan nalah jenge tin kipa thu aseiyin, aman jong hiche salom chu aga sep tan ahile, ngapi chun sa umna lang chu adel tan, adel pet na chun aman jong kong umna lang chu adel tan ahi. Ama jong ache che in ahile, kong umna ding alhun ding kon ahin, ngapi khat hin anung hi ahin jui tan, ngapi in akom ahin phah phah na chun, ama jong chat lou a chun aum tan ahile, ngapi chun ahedoh tapon, ngapi in adalhah lhah chun ama jong kong chunga chun akaldoh tan ahi. Alangkhat a twi chu insunga chun atam cheh cheh in, adim cheh cheh in ahile, Lisa atouna lupna jong chu ahung kilet in, hitichun akileng toutou in ahile, inchunga chun lupna chu akikhon tan ahi. Dakota in jong kong chu ave lele tan ahile, nga kapna thal khat hi ahin mu tan, hiche chu akilah in, Lisa huhdoh ding in lang chun akitol phei tan ahi. Akhat langa Ron tholoi in jong nga neh dinga sa alah u chu aladoh uvin, hiche box ahin choi chu aga hong tan ahile, amaho vangphatna chun twi bomb hi ana hi tan, hiche amu phatna chun akipah lheh jeng uvin, amahon jong sa chu toh akan gom uvin, ahal uvin, insung khat langa chun aga sep phei tauvin ahile, ngapi in jong hiche amu mu chun adel phei in, aga neh in ahile, aneh neh a chun bomb chu ahung pu in, insunga um ngapi chu athi tan ahi. Hitia ngapi insunga um atha phat uva chun, amaho thum jong akipah lheh jeng uvin, apet pet na chun gari umna lang hi ahin del tauvin, gari a start uvin, ahung jam tauvin ahi. Akhat langa Lisa in a-oi chu nasa lheh jeng tan. Hitia nasa laitah chun, twi chun in chu ahin chup in, in ho chu ahung segam tan ahile, alupna ding, atouna ding, adinna ding aum tapon. Hiche phat chun ama jong twi sunga kon chun ahung potdoh in, achung langa chun thingbong khat chu akitu in aum in ahile, hiche pet don tah chun nao chu ahin nei tan ahi. Nao ahin nei phat na chun ama jong akipah in, hijongle aumna hi twi chung ahin, hitia nao anei chun thisan tamtah pi hi ahung doh in ahile, twi chun thisan hi adim jeng tan, ngapi hon jong hi thisan nam ajah uva chun, amani umna lang chu ngapi khat hin ahin del tho tan ahi. Ngapi in amani umna lang ahin del ahet phat na chun, aman jong naosen lupna ding hi ahin hol tan ahile, box khat hi ahin mu tan. Box amu phat na chun aman jong box a chun naosen chu alupsah in, thingbong ahim thet khat hi akichoi in, ngapi chu anga tan ahile, ngapi jong chu akikhol jol jol in, akom aphah phat chun aman jong aga sun in ahile, akhatlhang hi asut khah peh in, ngapi jong akile jeng in, hitia ngapi akile pet na chun, ama jong ahung jam kit in ahile. Hitia ahung jam laitah chun, ngapi chun anung langa kon in ahin del kit tan. Dakota in jong hiche amu phat na chun, ngathal hi aladoh in, adoi toh chan in akap tan ahile. Ngapi in naosen teni nucha atoh khah masang chun akhai in, hitichun athi tan ahi. Hiche phat chun Dakota in jong naosen teni nucha umna langa chun kong chu atol nai in, naosen chu kong chun alupsah lhon in, Lisa chu kaldoh ding atin ahile, laitah chun ngapi khat hi ahung kit in, hiche ngapi chun kong chu ahin tat tan ahile, akile khup in, athum uva chun twi lah in akile lut tauvin ahi. Hichea um u hi amaho dinga kichat umtah khat chu ahin, hitia um laitah uva chun ngapi ho chun ahin del sau sau jeng uvin ahile, amaho vang phat phat ahin, Edward tholoi chu hilai mun chu ahung lhung uvin, Edward tholoi chun ngaho jamna ding electric khat hi aneiu ahin, hichu gal a kon ahin kap tauvin ahile, hichea ngapi amani go ho chu ajam cheh gam tauvin, ahinlah ngapi alen a le khat chun hiche loi thum chu neh teitei ding atin, amaho um lang adel phei tan ahile, amun alhun ding kon ahin ngapi alen a le khat hin hiche ngapi mama chu ahin ne tan ahi. Hiche phat chun Edward tholoi in jong atunu tho umna lang mun chu ajon phei uvin, kong a chun athum uva chun akaidoh tauvin ahi. Edward in jong atunu damsel a amu chu akipah lheh jeng in, Lisa jong akipah in, hitichun asakhao a kon in aphone chu aladoh in ahile, aphone chu ana vah nalai jin, aman jong anu chu video call abol in, anu koma chun damsel a naosen anei dan thu chu asei tan ahi. Achaina ahin, amahon jong hiche lai vel a huhdoh thei mi um nalai ding ham atiuvin, ahol vel jeng uvin ahile, koima amu jou tapouvin, mi amu lou phat uva chun huhdoh thei ding mi umlou ahitai atiuvin, hitichun kipah tah in safe zone lang ahin jon tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni thusim uva Dakota chu nang ga kichan le chun, Lisa chu naboipi dem ahilou ahile nadalha jing dem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin temme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.